Kolay gelsin Mine hemşire. Sağ ol. Mediha Özen. Anlamadım. Sabah Ömer Hoca'yı bir aradı ama Ömer Hoca açmadı. Şöyle gözcüyle baktım telefona. Mediha Özen yazıyor o isim. Soy isimleri aynı. Acaba kim olabilir bu? Karısı olabilir. Evli olmadığını biliyoruz. Annesi olabilir İhsan. Ablası olabilir. Ne var bunda? Ufak bir araştırma yaptım. Annesi. Garip olan ne? Garip olan telefonu açmamış olması. Ve daha da önemlisi hiç kimse annesini telefona adıyla soyadıyla kaydetmez. Yalan mı yani ne bileyim anneciğim yazarsın, annişim yazarsın, anam yazarsın, Meriç falan yazarsın ama Mediha Özen yazmazsın. Anladım İhsan. Peki bu bilginin bize ne gibi bir faydası olacak? Ömer Hoca küçükken babasını da kaybetmiş. Şimdi anasıyla da arası bozuk. Yani yapacağımız şey şu, bu adama sıcak bir yuva sağlayacağız burada, tamam mı hemşire? Yani bu adama burada sıcak yuva sağlarsak bu adam burada kalır. Vallahi de billahi de kalır ya. İhsan ne diyorsun Allah aşkına? Ha, acilde o kadar işim var. Ben de durmuş burada seni dinliyorum. Dedektiflik oynayacağına gel de acilde bize biraz yardım et. Ya ne dedektifi diyorum ki adama burada bu yuva sıcaklığını kurarsak gitmez, burada kalır diyorum ya. Bektaş, onları bırakıp acile gel hemen. Ha, Tamam. Bektaş, duydun yavrum baş hemşireyi. Onu bırakıp doğru acile gidiyorsun yavrum. Sen ne yapıyorsun İhsan? Benim işim gücüm var. Böyle bakma. Böyle bakma yürü hadi acile. Hadi yürü. Allah'ım ya Rabbim. İlginç. Güzel. Patron burada. Geçmiş olsun. Oho Gökçe bu ne ya? Düğüncüleri yeni gönderdik derken. İşte burası böyle. Vakalar geldi mi bir anda toptan geliyor. Tamam tamam bak sen hastalara bak. Ben kayıtları alırım. Vallahi çok iyi olur. Tamam. Bu tamamdır babacığım. Geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Önemli bir işim var. Hocam çok yoğunuz bugün gitmeseniz. Canavar gibi doktorunuz var işte elinizde. Döneminin yıldızı. Ödüller.